ahora le vamos a decir que esto tiene que hacerlo en casa, ¿de acuerdo? Para la siguiente sesión, pero le decimos ya que lo haga. Es decir, con una mano se va a sujetar la clavícula y va a llevar la cabeza a mirar a la esquina contraria y en extensión. Y una vez que está ahí, más estirada, ¿de acuerdo? Tiene que hacer un prognatismo de mandíbula, es decir, tiene que hacer esto. Tiras de la clavícula hacia abajo, estiras el cuello y haces así. ¿Te lo notas? Un lado y luego el otro lado. O 2 de 15, 1 de 30.